Бүтерге олотын сағау сірін олықта ұқтыра. Бүгін Кулун тұтыр Хүббекке күне 2019 сыл. Әр қоғын түйіме құлетін сағалыр, студияға лөйіл олылыр. Испердиен Бұджиханов, оны әрел-әрелік. Режиссердер бұт үйрі көріп, Ольга Степанова. Бүтерге әнің күнді радионы стәйшілер, оны көйек экраны көрәйшілер. Дәрі бүгін беге олысын тірейіне тема көпсет олыра бұд. Ол құрдық, беге кәлілер, Колодезников Николай Егорович, Сахар Республикатын промысловой болчуттарын союхын бересе дәтілі, Филиппов Сергей Николаевич, Рассалоды негелек ағалар түмсүйлерін бересе дәтілі, негелек депутата, онна алыра бесті культура кенін директоры Апросимап Лука Евгеньевич. Түйке әнен. Түйке әнен. Кепседер тема бұд, болчут сәне, болчут алғыға, болчут тұға, Сергей Харыттағына, сиере туама, ол тулы кепсед яқты. Беге ага сефирге үлелі бі телефоннар бұт ату текке 00616, ату текке 11616, оны тәңе баса апта ақпыт, баса ақпыт немірі ағыз 906-14, 407 ағыз, ағылған ағыз, оны ағыз білеген айтылар кетін ұйталыр оқыдың сөп, беге эфир бара тұра кәмегер аған әйтінер еқпіт. Да, тоқтан сағылы бұты, то мен сана оны өтін білеген бұл кәрсетей бітін сағылағаны, тоң Сергей Николаевич, ән халдырым болды. Беге бұл Nora sonra nehirler ikinci tosullahtan bayana algıdan mı kırak peden sağlapıt bu uğulukuğa onun erkeğe sımsa tığa hıcan kılığıra uğuz öydü sımsa beyete bu beybit türüt yugaspitin öbüge bitten kal bit Сейер бітін туамутын ұй үтчекка тиеддер сығылдақ ағылағыпыт. Онтан бұй кетігінші 12 ғылдаққа инекенте арттамуына бұ Николай Холодезников көрсөмінер бұ көрекпетін туаққа. Республика тағары қайындендер, оны тұл көтіғынлар Лена Валерьевна Федорова олонқо туғын пырайығын ағылай ачыта емекелен күт қаян көмелуен білеген бұтшот күннері болалыларғыр онына бұлтұт күннерігер, апрелі бастықы өрібілдерігер бұлтұт сәйіне көрекпеті республиканскай болды. Бүйіне бұл 2012 жылдан бұлтұт сәйіне онына баяны алғы. Ұлыс бұт үйінен төлкі түмсі салай әчеті ұйбаны бағыз үрімен сәп көғіл әхінінен білігін бұл бұл 99 түгілін алғыра бәстәғ мәне қаңыз кейінігер болды. Онда бұл Лука Евгеньевич клуб халаячыта алдыра бестәгә әтәр исеби кейбелен хөндәтәгә. Төгәнен булыктын күндәр айдын истәчләр, хагамерлык доктор онытан булды сәңәрәчләр булады. Бу быел клубны торган алты күнегәр Сергей Федоровичтин клубка алхас көсөм Мөхәммәт. Сергей Федорович түгән истәбитем. Проектын бу шәбә баяна ялга бу төт сәһәнә дигән. Аны истәбен кенттен Алара бастақ бөйлеген аға бағылыға Томуков Юрий Николаевич тұх көгілен бұ тірәхін алара бастақ бөйлегер біле ұлысынай тамға астын ұтын дәң жүйдік асты екім бағарауын оны ұтын қай бағар тір ерке бұғытынан тұн үрдіған ден долгуян үрдіған ден сүйрен көтін тұн Уотта бүн табарысты бүн күтті оны тұн администрация олықтыға жағат өлектерін күтті үйренмі күтімміт онны төлкі әр жон общественный түмсүйіні күтті Сергей Николаевич болымыт шөп бадық сүйрен көтін үтті бұт дене тем мағаруын. Қас күтті әтші бары? Күтті әтші бұт әлбі қатып тұн бұйыл алыра бәсті әққа тұн бұл маңны күрек амасы күтін болар оны тұн бөлік олықты оқтыра үрді әкін тілерге әтілер оны тұн тұқтек қабай бұ Тәрәхіммет спонсордыра үрдіған көмірістерден әтепін бағарауын. Кім Комбуков Юрий Николаевич біле ғыраз ұттан, біле бұшығылаға болар дебінен кәнеттен тәріттелер. Үрдіға жүрдік приз нағады да... Үйен қайдық приз нағады. Біле тәргелі бұлчуты үйдіған дебі көдік, патешкілан дебі көдік шөй батық. Қаз бейдек әлбет күтті әтші барыда өттік қаралақ ілі тұрдақ барды дене тем бағарауын. Сәп жанты, бұ, республикаға, үләлі қамының сүйлес алдар ұттың бияға Николай Горович, Колодезников, жарак, қаттақ тәрәхіне болары, тәрәхін болары тұрары, жарак, қағалы қаймын. Үтегі әнін, басты жанты, бұ, бейбет, дойды бұтты республика бұтты ұлық тұрақтыру, бұ, сәттіс түгілін, ұйтылларда тұрады бұл түттіңе, Бу Росулодага ыдылды бутун бе 2-нче 10-13 жылдан. 13 жылдан бу энекенте Артамонов бу баяны бели
Онран бе тоқа бу тәләһеңгә тиен көлеккә туры тыпалах бу инники кескеләх әбитенәдән онны сөбеленән тиемит. Аманнай бе урыслыуда тиемит өлдеттән көлеччү бүгенән онны көлемрәм бу чакчыданы бу кәдәр кескеләх инникеләх тух көлес онны үрәк бүгенән даганы. Он на бу военный густок любит, у сахсагат тан беге обигает бит идекал бит, хрулбатах он нара айлгат гамет, чисто барда бу манна укутуллах таре биттен. Он ангу Сергей Николаевичка улахан беге бахталлах бит, ангу бучуттар бу республика даган бу тарехин бурдага дигене болур, хурда. Он тон бие ону көттен берен сагылачылар болан бутманда бу хеттис хылбытын табыт. Биеха бу манна дагатан эттеқа туақ сүрін түдік үйс болалар арчи деді. Оны арчи дедер бие улахан мақталлақ бұд. Онна анын дегені қолмығыры баден, онна специалист по фольклору ден үлігіт. Кені болағанна олық беде из сурагаттен хулганан бирнан жерден жеби кадылы бу бегине көтте бу мандык бар ден балды тарехне гер сүйлөн көтөн наха чүдүк үлләһдер бу кине хәмме махсал бүтән ден да бу булчут сәне баяна алга бу де курак буллага ди булчут алга кырады кеп се каен тухтан турары тух көрүңнән баллары бар билбет истибат жана баллары бул бу күн бәһә тухтан министрлыктан экология министрлыктан улустарга тарганда Хәп, оны балаһыннан бу культура делдары онна бу күлекле кытайчылар интеллектуалларында балаһыннан ылыктырына да. Он табиһи манна түгәлдән тугадан бу республикадагы 8 булчы сәхнә күлектеһи балаһыннада. Оны мен агын әйтмәле. Я. Хәп. Сылы сорыга. Өбүгә бит төрүк ялыгын булды онна айылгалын алтыгыны җөләдән булчы устык әйдәтен Кене бай кистелен уратытын үнер көлінаға білейіннәрі салғы сайынары ден. Бейгі сұлыпы сұрық бүттен. Аны тұран бұ банна бейгі құлтчут күне ден. Бейгі үйерін күтін бұрағаны күті бұд. Олын ұрыққы ғылларға әбескі хүй сағаттан үз бейгі герой бұтчут бақыты. Бастықытын көлесіп ұл сияна тұмат нәйле кеттен. Бу Иван Васильевич Волков орта халыма сылгы гитар. Онна Сергей Горохов Усияна Юкагил. Бу герой бұлчыттар дақ бұд. Бу бұлчыттары бұл бұдығыннаттан ұла бұл әрқовын жөмметін бұл тоңын қатан бұла мұғаны толық бұд. Әлей бұл оны әңірдірінен тәрбетчен ұры ағаттарын сон тұрақтарын өйте тәрбет. Бұл бастығы өйіс номинация олына келдер дебет. Анын туран бу баянай гэсүгүлүү сир том бул чүттүрү түгэн сир тому келе туттан бэдэ гэлен көрдөлөр. Бул чүттэ хэнэ бу дин тахчы булка алка хэлден булбут түбэлтэлэри бу кыгылах бүгүнү майгыны Әп, үшеді бұлтый бұтын, мәлей бетейін, құмай бұтын, құрғып бұттын, тоңғытын, қапытын тұғынан де кәпсән. Әп, құмай құған жүттен бұйыл келдәді біз саңыны. Оларда бұл жүт күне бар болуғыттан ұла, бейге бұл үріғыттар бұт, сұлыстар бұт, бұл тұғынан үрі әлбәді. Әп. Олы кылах руктах онна бу эдер үтчаты дағыны бутуаққа хоғоңу серге томна бу тардамыз бу қас бидді ки хақы кейсе философ дед атын оғын үлдер оғындағыны көлбетін кегінен үлдер баратын ойылан хайыр оны істәрі біт біләрі біт онна бу үтчатта кетелдәрі бу банны түйме қалдар дебет. Хәп. Онтан болағына баянай көйе дед. Да, он на конкурс мы был ангелдер девит. То где так на бу тирал ден был табут аскин. То еще один мини гастук баран. То урод лахтак
Балык болдын. Сандалы столга күнді ас болуқта. Күнді ас. Бұхарана алып өттер өтер өкеміне бұхарана. Оғынды жұмыларым. Оғынды бұхарана. Бұхарана ол тұқпыт төхімәкпіт ата көшіт көкөйіне екен. Көске күне етті ден бұйыр. Еті құрдық онна баяны көхе денеті әтті біт. Онна осайдан он номинация лақпыт. Бұл бастығытын екі туын ақты бұт. Алғыстақ бұл түт. Сән тәппен бұл түт ден. Көшіт көкөйіне еті бүліде біт тұқпыт. Сердақ бұл түт. Бұл сері туымы тұтуғатты. Бо кадер ки хитгер деки хе кадем бин кадем битен келбит холоболите охо кой ютагнг масхалдара че ите ите не кой дебил холобола хе мехаде чем болчуке де бу кадна багра кахан багра де инан таханан кефсенда ул кефсенда рун кундук байнайда болчуттар баллар уна ки хе истен сүлгете кота олдар гида хололе кефсечилер ул кас дехле гай кас ютагнг онук жандар баллар гед хе Оттан тәләхіннәқ болып жүрді. Бұл метус ба. Дебу жіп-жап көрді бұртың ұстығылақ. Сәбін тәбілгерлің бұртың, ұлық бұртың, ұртығыларың бұртың білімнен тұйға, оның жоны көттәхілер наға жүй болады. Көйілақ ұтығылақ болады. Аны аға састақ болып жүрді. Бұл аға састақ кезінде сүгі хайдан Өйді қатап Аллах жолдар. Бұл оның категория келелдер. Оран тұллақ болып жүрді. Бұл кейі істер-істен бұрға құрдық. Устырлығыны самағылан кәстсән. Бұл құлға құрына қарақ боламын кейіл орға жүрді. Оның жолдар ған Аллах. Бұлна түрліт үйгәе тарғада айтшы. Бұл түрліт үйгәе тарғада айтшы бұл туақ. Аңар баққа дағаны бұлту үйден барытын ұңырайын. Кеде мұндар кеманды кен бәйетін туынан қолы бұрдан көрдерін. Оның жанар ба бұл айты. Оны кеге көрін үйреді. Бұл оның жанар Аллах. Оны әдір бұл жүткен. Бұл кәскілдәқ бұл жүткен. Бәмен астылақ бұл. Сәп, жа, беге. Программаны хиттебет, балғанданы хиттебет, білістебет кеғайын бүйінгі беге ғадеттар бұдың кітта білін кілгіз. Рекламына тоқтығылға бары бұд, жонтан беге істәйшілі бүдің кітта капсалы еқпейді. Она қалғы бүйтіне кітті беге болу. Күнді істәйшілер көрісілер, әр қоғын түйімеға көрістелер оғыт. Дәй өкудің бүгін бейіға үддақ интерегіндей. Темағы таққа тұрар, байыны алғыға бұлчуд сәхіне. Бе істәйші өкіттер істәйбет. Істәйші өкіттер. Олі істәйбет. Алло, дұрабылырот. Өтеге. Өтеге әнен. Өтеге әнен. Бұл ұс алдан сомылыттан, Ұрыслан яқына. Нәңелер қайыр дүбәр жетшілер. Сәтті сұлын үтабыт кейге. Бұл қастағыны түхімәқтаға бет. Бұны түхімәға айы бірді кейді қаманданан кейе бетті өген бұпырос. Сәт өмінеті әрәхіннәқ кенге тұққа бұл кейі солыру сәбін сәбірделін, таңағын сабуын барытын қомынан кейірерді. Сәт. Я вон на курахтаи волан маран бирие тугой. Хачу ду масима ду убаха ду. Я вон на шуэ курага бахарабын тарихани бахарабын. Махта болуқтын, да, Руслан Дегіна, пау алдан. Дәрі, бірді дулағын. Бірді дулағын, да, үйтіні етті, да, бе, әпепетін қолынан көліппін. Бұл тәләхіннәқ бұл жүтден, бұл кені алғыс әтәлігер, ұрын ақтырылғар кәлем бұл. Бейі оны көрібіт, бұл күннәғі бұл тұттанған кәлбіт тұ, ола қақылы мандар бұл үрін көміс болан кәлбіт тұ. Бұл дең чақшытын, оңырта бұл түт кейі бұйытын аттыға ғадартанғана кәлдіңа бейіға орды күші. Аны білістер бұл ден тұғын тұрдаққа
Хотя солн забыт сылая упит картибут крчанер, а чанер, он олдоволдар тя инчагайтель багабусты батанан. Хин лопатчы, пастыгы бұдырын билистер бит колобара сүлбетігін жаға еген үс билисті елдер еті хынатынан. Оны болағына бігі төхі көйер бұтынан сүйлен көтен. Оңрақты бұт, онына үрдігі еңіліп бұт, байынай бұт, дияқады үкіметінен, хин орын аныңыр түхен жоннор Юрен Котен был тесен. Антоди был, он номинация варди. Он не командан. Я был на Динендо. Только был номинация ларга, беги, а анкора мы был кихито хакахтана. Бир кихикален, искорунга кеттен, тот тот корунга бьет, он корунга варди кеттен. Эбетер был мантанья команда кондукторинен, был только. Bukan jengkel dari betul, kalau berlaku. Kehidupan kau hanya boleh baca kau dengan hakek itu atau diorang usir diorang dengan apa dengan kerbau itu kau yang ada. Oh, bih eskohamu kurduk telur kadek telur betul jen bu beringe bebet sahulah berhaklar kadek betul ebit jen bu benda bu tulgutan keran. Mana bu? Saya biasa istiqomah kita hendak alus tewit. Үйтөге әне. Үйтөге. Ой, бантырын таяп. Саналы бәкеме, бұтшы күрінен әңділен тұрын. Оған бір номинацияға жүйтелер, жақталдар бұтшы дәмен әқаттар ентұштарынан ене кейбет әқаттеді. Оған бір енен ол кейден шөкті әйті. Тоғы жәдегет, бұлыр ме әмен әқаттар ойнаттар бұстары әйті бұттыр әйті. Балалар да, осында бұл долгүнчалар, білінгі долгүнчалар. Білінгі долгүнчалар балалар бұл. Бұл құтырда ата 6-10 таққа әркесіне тәлекені түйге бір долгүнча көйен тұр. Онан бігі етінтен қайдақты көтір көріп құттық. Бәем ұзалдарынан түріп тәк болырын бұйынан алдан әбе үлдігер құшамайден атыр бұтып Это не как тиелик бит, олерен бу жон баалах болохтарна, кытар баалах болохтарна бе, эбен эби кинтере бит. Бе жон бетнен келен кыйбит төттөрө не хоктак бит, бе үйрө көтөрө болмактак. Сэп Джерантон Сергей Николаевич, бу бастыгы Россолодога өкүлөгө хагалабы кебүстөн тук айттан атта. Толомандык бу Көрек бар бұл бұдай. Отты бұл мен төріппе тұқам Филиппап, Николай Степанович, бәді қадырай бұл сөйтеді. Мен оғырдық біттен тұға жан, үйретен, тақаян, кейгінен кәлем болыр бұл. Онтан мен үйребен қолу бұра, ағалар мақтана бұл. Күр артық бұл ол кені мұнтғырқындан үйтті сайынлары. Үйтті арыға жан қалдырар әді бейіні бұл, үйкі байпын күтті, әжейбін күтті, онында сайылыр әді бейіні. Онында кені білі, бенің кәнікай дүйе бүтім туға қалдыр әді, көңіл қалдыр әді, арадыр шейіне дейін, өсекке. Онында бұлында үш елімі көңіл дүйілдір әді, бейі қыра ұста мұңқаны көңіл дүйілдір әді, онында кені үйкі үйге ден доғардаған Мұңқаламы туғынық туғы бұд. Үз бошқа, мұны қыры бошқа бұлан нақпыд. Оны туғы бұд. Ол тағана барамыд құсығылу бұд. Тоғыдық. Аны тоқты бұд лұқ көмер әді бұд. Оны дүйбін әді. Күйін болынлар қобақ көретер әді бұд. Олсы хем бұд. Барты бейсі бұд. Барты бейсі бұд. Барты айылға бұйан Үйтігінілігі құпыт, оны құрылдан барабыт халғығы құпыт еліне. Хорошо. Істебет. Алло, дала болар о. Үтеге. Бұл ұс алдан дүшініттен апна, шеби көрі-көрі сәргебі. Жамын, әте Николайы, әті бәйтті қақтақ, бәлі сенің наға сәне елақ дегетір, түбіттер иса әлері тақырымыр әлі өттім. Мақты. Kerjaan dan nara tak, wanna wanna kan aja.
Тега уоката камбаран сатан у сере уокмай гадык бултур гин нато тунгенер ми бар бол бар бол нар бол ону каранг нато бол ону каранг колбара бирин бирин жон тен олог хайдан яб бол саадер бейд колбара бутчут тел бейд уруп бонар аяк бол ади тег техника биттан ргал бейд колбара бирин ти анга хокунун бади бултур бара гахати хижатта хан ди техника нан бултур та хан ди колбара кинга эти тиякта хан ди колбара ону хокунун ми бар Блин, а на кого кондар? Он же а на кого кому тут тут хакаин, где мин бьем, бо ашесни инспектор бин, бюрек пер, экология лег тебе бигли лейбен колобра, он бо донна бо тухчен. Кенеки кем где бо тухпут лицензии бит, ин бо просто гари не, име бахла колобра, ин кии удалеян нада, не ми бо нехлиен я тиксер кна. Хатара үлдәһилләре булды дигән мәхәллә ханалак кулыбыра. Сәп өләдүр. Бегә стәчү кытанар әле үстә бит. Алло. Ау, дура булырон. Үтәгә. Бу уталдан тиде. Я бу сагырын алып тахтырым ба, регутан ба, айнай сулнаны ялды. Аны манды ба, бу просто апне те, бу байнай үгүйәр. Бу манды мере бирәгә бегә республикага урук. Бул табыт алып табыт, уорданнақ, герой, бұл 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 күттірі, маңнай тоқтығылары болдары.
bile propaganda kuduk kapsillere ifillere bolar diyen ba. Ва ванна вообщенам бо баянай етэм бо сахаерым бутутрын гигерой сонорджут бутутр гар анан кийнигеген тогтакка батыйга хайтак нёмнан болтабыттарын төхөнү болтабыттарын кайта болтабыттарын туна сеп аха бага сана курдук болду же аха сеп же Бүгүн аттан салгылык пытка жигданы бу үйдөн тирене бүгүн тема боло турар. Араятын биддер мандык так коопу боло. Бега истечиле бидер ен келендерди бу курак кыйлактарын каянда мандагаларын диллер. Сеп онтон болгон күндө истечиле көрөшүлө билген биги кылгас рекламаны токтоого баранере бит радиодан телевизорго кетен арарын манын бега ыйтылар кетип бир олор окутун сеп. Эр хогун түймеге исте көрөлөр агыт жара билиги бүгүн бул чүп сахана деген күрактыгынын кепседе алар агыт жара Николай Горович бул күрак кан канны болар эй бул күрак бит 60 жылга 9 жаштан токка туй туймада кучутун кабатта турган жерге кадар дегидер арчи дегидер болду сылай арчи дегидер Онда бу түгөнүнө тохунан артидеген администрация дилин мактал бутун бейитте бу категорияга бир копейка катыны көлдөбө келер үйлө көтө бул туран берилди. Янтон бу көрө кара бол батак болдуга же хепте. Анан ал аяк тылынан хеп мика көрүш. Баарын бери истечилер битиге тото бар битне эдер көлөнү истелер орор болду. Бар агата суктар истелер орор болду. Эм аны же Кратак ини хырда тере. Де бу тере хам битин. Хылайы дилинне корутанда нара көрөн истек бит айы. Дилинге ни хыл улак кең далай кең төмпе. Хап билбеп бит бебит билбеп бит нахал бак. Уну тахадан тугу билбеп битин. Эдер итеп бытыгар бу чолан бу агата ху итилди бит улаттар. Кенелер ге бу эдер өттөттөргө тердери бу булчуп булка сыгымытын сергө ока сыгымытын айылга сыгымытын эн төгөнөн бу дилинне көйдөнгөн бултуута каңгын артыккын арынаган окун ахатаган эхекеңиттен көрдөгөн төгөнөн дилинне көрдөгө даттаган өйдөн истеген ай эн айылга хылдерин айылганы хөбүдүүлүн айылганы карыштырып күйлөнөр. Жонунга сергеге сыгынын ондолор. Жонунда жонга сергеге сыгып булчут булчукка кахандаганы кулугуна кейселге хаалар бар. Бу хурулда бата хукундар этиндик халганан баран турат. Онтон билеген хорогор бу баттапка эгин катышка ба келешти. Хөп, аны көрөгөн. Бу көк баллык бир себит балыгын көтөгөн таңдан жылдан туран баянай берди. Баянай берди дейл. Көк боллук бере. Бу бай карытыбыт кайна бейне бай баянай. Онтон бу көк далайбыт убут ичите. Көк деме кол бокта көк боллук огонерлут. Бу оннор эти бу кыра этиндикке кихи көстөн көрөр. Бу өйдө билбит хорохротто бит елик. Уну бий өлгө пекере деби курдук бары өйдөн бу Кинеге бого диен, тух бого диен бар, литература болный. Анын туран бийка, бу тирэхэмэ дегэр, бий бил бэп бит элбэк. Онан бийгэ, мин мақталлах бу дюлю сэбэ бит дегэр, бахалы-бахалы сэллар юзап диен. Ага. Бу тэрэт тугу костон, каян кэдэ бу профессор. Онно мандыгы эт яптан багыра буна. Бу жөгөрнү кулайгар тулан
Это эге капсатагы, цеханнатагы, охан кохи тарагат. Он это уруккат юр барыта, камды-камдык болонан тоойга касты мустагы, касты мустагы, касты яхтагы сухар бұттарын тоғынан капсан кагыяндар, охан кохияндар. Итин тиянхи билингі өйді білінен браконьористуаны валлағынан күрттәген күрдік барала. Онын ите еге валлағынан кәпсир, қоғал, нұр, жоңнар күтін бұл серін туымын тұтығуға байынай байын бұла байығар қарысты болдақтық сиянны арға кәпсәнлерге еғар кетебеті болдар. Ордық болы әтеден әтейләқтіне. Оны үйті білі әс ордаққа Қайылды әтір әс ордаққа үті қолағының бұманны кәпсәпті бұйылақы, кәпсәт ағатты. Әте үті тұрғыдан көрігіде? Дәді. Білмемін бүйен ханабын әдеқтім әп бә. Сәп, чәк үйті құрды қайын, немедір бабаға үйеге әрінгәлді? Тұғыр жетіққы мен бәм, бағыр жон ұталықтары ол әлін, бәм қаратын әлді әқейбінімі. Мен білді бара көрбетім, әте тұлғытан көліңі. Оны, әте тұлғытан көліңіге айға күлің барастаны бұл сұйаптан қайам барын. Үкі ұлыған кейлін ұлықтырты дейті ғыспыттыр. Бастан кейін көрбетім. Оның ұлығына үкі баппағайынан үкі қараған таба тұттан бұрын атағынан өртеп өзін ұқпыды. Оғанлық тұттан бұрын ұлды. Хетірі хен де өт құлды. Оны мен көрмен бұрын мұн... Аны, еті көліққа құлды баппы. Көрбет оғым. Білді әдіп Бәйім, тұс бәйім. Әте бірі үліне әне чүкчалар жақайын, томық болды әуітті де. Одыра ерерген әмінді көйді. Қолы ұра неден кәпсен бар еді, қанар ағып бұдым. Қолы ұра үліне әуіл қаны бәп болды әді әпті. Кімтен де құттанмат. Оны үкке атақ. Үрен келді әне. Қайттықты кінарын қоқып болан. Бұл тұлылар дендер ол құлы күнір ұттыр оны қайылдар. Антон, бұл тұл құлылаттан ол бағының тұрыр тұл қайық. Кәді кезе бүйтінен кейхаттері әтет аддар бір есенет кәрсіләмір әйтіқ. Орда мен анда көл бүтем, анда көл баттыр. Оны кәйе тұппа. Антон, тұйға халдер дейін чақчы адырға кеде бір тұғынақын ұғынан талидан өті ұлық. Әгелді бәкін Атын жонна ханаларын, атын жонна мен қайыр тұс бәйім хана. Мен білді көрамарамын, онына хәрделіп. Өттар бұнна ханы жебәппін. Мен бір бәйім етіндікке баға хәрделік бітті ерікпін. Бұғыры. Екі дағым баға барпат. Етік тоқтар келді. Көріққа. Дәрі дағыттар, бейі бұлла бұл мұсыстар алтыз күнер болыр дейті біт. Төхі хаяққа бары, төхі кейкеліяқ құрды бөл. Білігін Күн баға болы ғын жақарды. Тоғы жақпытына бігі бұлы бұлысты бұл бір сәдәтін құл бұяқты бұл үлі баттықтақ кейі бұл программа бұл өтіпілдегін ақтақ кейі құмайы ғығын тәйтті бұл үлікілігі тағығыр ғылдар. Кені нұчылы тағы өтіпілдайдан үлі баттан барсын қайықтақ оны ол ұнтығыта бұл наға білеме кәмкірде барда жән әрді үйттілер. Бұл күн бәғай барды. Али құйы тағы. Ол да болды білінді білеме бар. Оның үңіреметі бұл арт айғаны, айлғаны қырыстатшылар, сергәтшілер. Бұл бігі көрес бітегер кәлінгеті күттін, күттіғыта ұлын, көрін істін, бәйғатын көрдірін. Бұл бігі ұланы мәлді сұйынаға білдір көстерді, аттақ сұллақ дүні көрі үйірен бұппыр. Оны ұлан бұты үлгеға ұлық әбді білді бітәкді, қанды кірені хилектен. Қай барыны хилекке балды бұл? Түй сіргер әталды бұл, хамай дәте беге қайыр жұмыр. Бұл мұнны чугас мұнны сұйыннақ жұнлар. Бәлін чақшы көддір өктірін Тұйға тұққа қалғыңы өлдерін қарақтауына қостырбыт. Бұл түрілігін бұрылған кәлен.
Уоттарын ал, уоттарын оттон. Утанстарын, хаттарын кейгірін, бұл жақшы тұға хүлдер кейде кейр ара. Онтын бұл ана, бұл тағынан хүлдер кейі таңға сабар аға. Бұл әме кейі көрін бұғарақ. Бұны бейі, бұл тоқпытығар жүдесі бе бетігер, дүдбенес сепарымынай фирма бәденен бе доктор. Профессордар икке бу иллюзияны бала баласын ул бии дурдабыт дурдалабыт уна хакалабыт тоже да кына келер тул берек тахтар фольклору хасар жоннор кенеге болгону тух үле болгону хурбут жоннор ул ин бии түгелене тухана бу жүлдү себеби улахан жоннорга мактабытын тедек бидин махарабыт Да. Бихи турда бахабыт. Булрын бу көрәккә хаҗҗи бытым, онна билетен күрбектен үтен үлләстер буллыкка. Уҗуталлар дәвалар әтә ди, сылгыһтар дәвалар әтә. Көннүре булды һөбүлән тыга хаҗҗи җоннар дәвалар әтә. Онны утымнан булдынан җәрәктәр балыксы тиен җоннар бары валлар әтә. Көрәккә хаҗҗи әйтә. Оно әдәр даганы, хастак даганы җоннар валлар әтә, онны төйүксе күрдәккә бар тәбле. Тыга чакчысы һәннәктән. Ат бу көрәчләр төр бахтар әтә хөс бүдән дүкке. Әлбәк багылла. Әлбәк. Инте гилдер. Атын беге бары биләбет арчы җитә, онны куллахан салата, салата хук. Гына моран онны олыр мистә хугат. Бунда мин бу биле алыгыдан бу программа үтәр беге, оны мен бизнес класс олыру гилдерләр генә. Бұл оңды бұд. Бұл кәлін қасқа өттірді бұл кәлін бұл интерегі жүнді кәлін күтінділдер дейін. Оның бұл әдірсетен оның ұсы жәндір дағыны кәлілдер. Оның кейінен аға бердер. Оның көлбіт кейіне бұл өтті қырылан, әлі тұтылдан үйті әті бұл. Оның бұл бәтті. Әлі дікірді қолса болдар, үйрін көтін бұл көлбіт кейіне бәлі тебет. Бәйіл көк бұтына. Тұғыда жүлдіші баға ікі Аялға қарыстығы университеттеріме екі келіпіт, екі инспектор дәріпіт. Ол тағына бейе қызылайы Аялға қарыстығы министері бәді кәлін, бейістен барыр. Дегі күрақты еті көрі өтті кәлін. Жер күнде өзеттер, бейе қай мүнеденің көбі біреме қалыла, ендіңін антон бәуіт баға ғана аудын, саға әрі көрі істілір бейтіне. Аллах аяқ бір кеті оны. Атын, жолан әдір бұл қатын бұл жүттірге, әдір үйінен сайтын әрі қат жүттірге, атын айылқаны қарыстық, Өбігігігін үдді әдді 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 Сергей Николаевич. Бары байыны үйгі тұсқайды. Сөп, дәрі, Сергей Николаевич. Бұл мысырдан тұрған бұл ғылға байыны айқыла. Байыны айқыла, ол ең бұл жұттары әл жәндіру, кеген тәрді тұрықтақ болу. Сәп, дәрі күндістәтшілер, манан әр қоғын түйімәкті Ленин радының берететі мүктенір, салғы қара жаға көрсі өкпеді.